Molweni mandizibulisela lapho kunonke emakhaya. Elami igama LAVAWS pronounce lava sinkumkane. Abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami. Well namhlanje guys isilana efamilini yakwaKhuboni sibhalele ngosisi nobhuti. Bathi banengxaka abafuna uyithetha naye bafuna nje ukuthi buzu auntie kunezinto abangazi-understand. Sathi sakhawuleza sifike ke thina siJozi Bioscope. Bhuti wami kunjani? Yebo kunjani bhuti? Liyaphila bhuti bengisacela nje usixelele ukuthi ngibani igama lakho. Hayi igama lami ngubulela Khuboni bhuti. Ngibulela. Ngusisi wakho. Ya nguyusisi. Sisi ngibanini igama? Uyinene Khuboni bhuti. Uyinene. Okay. Ungasondela mntakwethu ngapha ningamanini. Yebo. Ngu-auntie lona ndithi sekwe. Auntie ninjani? Ndiphilile khonto njani? Ndiphilile nami auntie. Ngithanda ukuxolisa ngoba sithe sifika apho wathi awunaxesha khona apho nqamele khona. Kodwa nje ndibulele nje ukuthi usiphele ominute uthi sithethe. Umama ngibani kanini? Igama lami nguzusakhe Khuboni. Uzusakhe Khuboni. Okay. Hayi mama namhlanje sibhalelwe ngubhuti la. Wathi kunengxaki nje kunezinto ongathakazi understand from wena. That's why silana namhlanje mama ngoba benishilo ngexesha sifika. So but benisacela nimxelelo auntie okanye yonke lento nithi beniyisibhalele yona kuJozi Bioscope ukuthi why silana namhlanje. Okay akho ngxaki bhuti. Auntie right auntie. Besafuna ukuxelela auntie ngezinto esisijongene nazo esingaziphathanga kahle auntie. Lento oba abantwana bakho bona bekho apha auntie. Thina siloko siyahlupheka auntie. Imali yethu oko kwabhubhuti otata nomama asikaboni into auntie. Oko thina siphila siyasokola auntie wena onxibe ozaza ngokumnandi bangu auntie. Cela usiphendula auntie iphi imali zethu auntie. Siyacela nje apha kulondawo. Ma andazi ukuthi mama mhlambe uneseyi kulento ngoba bakhala abantwana bathi kubabhubhelwa ngutata ngabazali. Ngoba bathi bashona kanjani ngubhuti wakho lona ndithi tata wakho? Ngubhuti wami nomama wabo basoleka ngeaccident. So and understand xa bezothi bayahlupheka uba bahlupheka hlobo luni na ngoba ukutya nike nalala ngatyanga nizothi niyahlupheka. Hayi kodwa lento sitya ayikho lento sitya abantwana bakho baphi bona into ndiyibuza la. And xa sicela thina auntie uye ungasenzeli ngelixesha sicela ngayo. Kodwa bakho abantwana uyabenzela wena yonke into abayifunayo kungoku abekho apha. Kunento endifuna understand auntie kancinci. Bamke nini abantwana bakho? Abantwana bam lo wokuqala wayesehambile kakade. Una 3 years okwelacala lo omnye usando uhambe xa qala lo nyaka. After usweleka kwabhuti wakho? After ukusoleka kwakhe. Okay. Auntie uyaphangela? Khona apho sebenza khona mhlawumbe auntie? Ndiyasebenza mina anamlungu endisebenza kuye. Cela usixelele inyanga kanjani kwenzakala ntoni ngemali zethu kwenzakala ntoni? Bulela andiku-understand mntakabhuti wami uzondijongisa ngabantu ubutheni ungezi kum mame benitheni ngezi kum sihlale phansi sithethe anityi kanjani siyatya isonka namanzi kodwa sinemali sitya isonka namanzi ukutya isonka namanzi kanjani bengazisanga i5 kg apha last week nithi niyashota nabulela ubuyizise last week mama bendizise last week bethi bashota ngeshebo ndabanika i5 kg ndandiqhubele nini kanti nifuna ndinithengele kanjani untantu nisebancinci anuzukwazi uphatha bancinci okay mama ngicela unangaphi una 18 mfondini una 18 usisi wakho unangaphi? Una 24. Una 24. So mama understand ukuthi basebancinci entwenini mhlawumbe. Ubhuti wami wayenibhalise ngokundithemba zonke izinto zakhe wayenantukile wayenibhalisile. So yonke into ndayenza even nomncwabo wangcwatya kakuhle ndalungisa so umncwabo ethini? Nditsho yonke into ndandiyenzile mosi. Yonke ndandiyenzile. Wenza ntoni mama? Ndandiyenzile umncwabo wakhona kwakumncwabo ubonakala kubo bonke abantu babebonile. Ndaphinda funda balungiselela abantwana bami bangena indawo. Bangena kanjani abantwana bami? Kumele ize ukuthi iya kubo andithi. Thina usenzele ngalendlela esicela ngayo. Xa sicela uba hayi ndiyazenzela izinto zami. Okay mama ngicela understand isapho. Get peace job. Uyaphangela?
Uyaphangela anti? Phangela buti lo bishop akuyo bishop ba angada provide umntana ophesheya. No, I know auntie, no, I Mama, ngicela ubuze something. Salundenza kanjalo. Abantwana abaphesheya abantwana bakho. Ewe ngabantwana bami babini. Babini base baphesheya bonke. Ewe baphesheya bo babini. Njani mama understand? Ngemeli basiphi asifani nabo siphesheya. Siphi auntie? Niphi kanjani? Emveni kokuba bahamba bazali wena nje awasibonisa emveni komncwabo zange ulinde nexesha elingakanani ba ayasiyonto ku. Usisanda zangazihambela. Okay mama. Hamba ngutata akho nomama akhe ephila. Mama ngicela understand. Wabengahamba ngumama akho notata akhe ephila. Uhambe bephila kodwa lo ebehamba emveni koba Ukhona ogqibo uhamba ngongo. khona begqiba kuhamba uhambele boma last year. Oh last year. Nina noba nilahlekiswa ngabantu nina. And abantu abazunenzela nto. Abazunenzela nto. Uyazazi bahlala soda yikho. Okay mama. Dingu auntie wenu. Auntie ndiya understand awunongxolisa abantwana kukwabani apha? Kukwabhuti wakho. Ewe kwabhuti wami. Kutheni wena ungahlali kwabhuti wakho nabantwana bakabhuti wakho? Uhlala pho wena? Uhlala pho anti andifuna uyiva ngawe ngoba umuntu omdala ndiyakuhlonipha kodwa ngendlela oyenza ngayo izinto ngathi khona ubuqophololo benzayo. Uqophololo njani ke ngoku? Uhlala sendlu ngapha kwesi strato xa ujika. Uhlala ngapha elong enyanga. uthenge nini lo mzi lo? Asimazi nalama room awa imali yakhe le asiyazi kodwa utata bakhele thina le ndawo. Hayibo. Umuntu omdala okay kwenzeka kanjani ke ngokuba lo mntana una 24 une right yoba izibambele imali zabazali bakhe. Lo una 18 naye. Ubhuti wayethe yonke into mayijonge kum. Zange uziyekela isikolo wena? Zange uziyekela. Waziyekela isikolo ngoba ndathi xa ni-aplayela ukuya phambili wathi wena unayo imali yobundisa esikolweni manihlale kodwa bakho abantwana. Okay mina ndifuna understand. Ube nenyani mana. Ngicela understand something. Ngicela understand something. Umuntu omdala. Akanyanyani tu. Makathethi inyani and yena umuntu ebendimthembile. Okay mninyane ndifuna uyiva kuwe ke umuntu omdala. Ngoba ndiyabona ukuthi ngathi confuse abantwana ngoba bancince nduthatha advantage. Okay umuntu omdala kwenzeka kanjani ukuthi labo wena kahle. Ewe babize andithi babize mina. Ngoba ubizwe ngubo ufuna kume nabo. Ewe kwenzeka kanjani ukuthi okay umuntu omdala siyacela nje kancinci siyacela. Okay kukho omnye umuntu mama kunento esingazi understand apha kuwe. Sifunde le message say understand si Joseph Bioscope that's why sila namhlanje ngexesha besibhalela abantwana. Wena mama kwenzeka kanjani ukuthi imali ekatata yabantwana ifikele kuwe kwi-account yakho? Ubhuti wami wayethembe mina. Akukuthembe ngakuthemba kodwa akanokubhalisa ube kwiwili mhlambe ngathi nawe ungafumana something not ube yimail. Wayethe manjonga abantwana bakhe fanele nibajonge abantwana bakhe kufana nabantwana bami. Ngiyabona ngoku basebenjikela ngoba bebona nini. Labakho abantwana thina usijonganga auntie. Andinijonganga. Awusijonganga that's why sicele uncedo ngoba ngokudala sithetha nawe. So ziphe izimali mama mina ndifuna understand ukuthi andithi bayenze car accident. Ziphi imali zika Raf? Imali yasebenza yaphuma ndithi. Ewe yaphuma ikhona niyayazi lo nto? Asiyazi isebenza entweni. Aniyazi uba asiyazi lo nto. Iphume nini yasebenza yasebenza. Yaphuma nini umuntu omdala? Senditsho umncwabo zange ndenze umsebenzi after umncwabo. Zange ndenze ngoku uthetha ngomncwabo sitya ntoni ngoku uthetha ngomncwabo. Okay mama sinxiba ntoni thina kuqala sinxiba ntoni? Ngifuna understand kwenzeka kanjani wena mama ukuthi uthathe imali yalapha emarumini because le mali kumele ngabe support bona. Kwenzeka kanjani ukuthi nayo uyithathe ifikeleze uthathe nemali zika Raf? Uyayi understand mama lento yenzayo ukuthi ayikho right. Dithe ziphelile because imali ikhona. Lo mzi wakho uthengeni umzi uthengeni. Umzi ndani nomzi kakade umzona umzi ngowami. Urenovate nini ngoba bathi kurenovate. Nifuna ntoni kanti? Umntana wakho lo igqitshona angithithe nabantwana ababili. Ndingenzi into enxeba nditshathelwe. Funeka ndingenzi into. Naba abantu abatshatsheleyo. Bebungamanga. Bebungamanga. Awusebenzi kanti anduziphendulana nawe kahle auntie. Ngumntana into yiyo. Ewe ndingumntana kodwa auntie nawe iba anduziphendulana nawe. Mama yazi siphendulana nawe. Kodwa indlela oyenza ngayo ayikho right indlela oyenza ngayo auntie ayikho right ndixelele ayikho right uxelele auntie bese ngesibiza abantu bazosinceda kanti wena if ukwenza into ezirayithi ngento enyani sunyukelana nomntana umdala hlala phansi ke nathi kutheni masithetha ngemali wena unyusa ivoice na uyitile uyabona iphi uthi khona. Okay abantwana kumela le mali akumelanga That is why ndithi niva ngabantu uyafunda lo niva ngabantu uyafunda lo wasiyeka lo ufunda ufunda wasiyeka sentsho lona ufunda lo mntana ukulapha ecollege eGauteng campus wethina mina mama Mr Plexin angicela uhlale Plexin
bhuti mama Ndicela uhamba. Bendinixela ndathi ndiyahamba. Jonga mntu omdala. Akanixhumeni. Siyakuhlonipha kodwa Bendinixela ndathi ndiyahamba. mama siyakuhlonipha Blexini engaphumi lo mama Blexini engaphumi lo mama Ndicela uphuma. Auntie. Ndicela nindiyeke. Okay auntie jonga ungalinga usiphushe mntu omdala yabona size ngerespect apha Uzondenza ntoni? wenzani lo mama Okay mntu omdala siyakucela kukho umuntu esimlindileyo Ndinixelela ndathi ndiyahamba. Okay sicela usiphi ixesha kukho umuntu esimlindileyo mama Umuntu waphi? nakho Mr Jones okay mama Umuntu waphi? Blexini ngicela simhlalise phansi lo mama Bhuti unjani ndiyabulela Mr Jones thank you so much my kuse mama yes a good plan ufikile lo bhuti ndiyakucela yosh andazi singahlala kanjani azikho izitulo mfowethu ngicela unifunele isitulo esiwani sokuhlalisa nje le ta akucela nje ufuna isitulo nabe ungachopha somewhere wena usengumfana kaloko mama kutheni wena umsindo kangaka kanti Thethele bhuti anithini mele bhuti. ewe Makathethe ke nango. lo talo umbonayo apha ligqwetha lika bhuti wakho Hayi ubhuti wami bengenagqwetha ngeke wangixelela. Ubhuti wami besithetha yonke into ebengixelela. Ligqwethe livela phi elo? awumazi uta Andimazi. Naye futhi akandazi. okay hayi no Kungenze kungenze igqwetha lenu elize nani nina? Ubhuti wami bengenagqwetha. so ucinga fanele ukhona umuntu ongaba ne-register izinto ebene-family engabi negqwetha wena unalo Andiyazi banenze ntoni. Ubhuti wami bengenagqwetha ilo gqwetha lika bhuti wami. Ewe. okay hayi nguMr Mzondi ke lo mama I'm surprised uba mna ndiyamazi wena Umzondi umazi waphi? Sulu kuyathetha Ndithi ngumzondi waphi? ngumzondi igqwetha likatata Utata akhe bengenagqwetha. Hayibo. sifuna ukuku-expose namhlanje Ndifuna ke ndibone. ufuna ukubona Ayikho lento enithethayo. Okay. Ayikho mhlambe into enziwe nini xa. Oh. Ubhuti wami bengenagqwetha. ubhuti wakho nje into yaziyo wena uba ushiyele wena imali zonke kubhaliswe wena Ushiyele mna wathi ndibahoye. okay ushiyele wena utshophi uye wayitshophi uyobe ushiyele wena imali etshophi anti Wayetsho kume ethetha nam. naniphi ngaloo mini Hayibo. sasiphi thina wayengazange asixelele Andinazi uba kwakuthena zange Okay. ngixelele but ke ubhuti wami mntu omdala ndiyamazi. kha-accident yabo yaplenwa nguwe and ngendlela esowenza ngayo ngoba uyalwa ngoku ulwela ntoni ngoku intoni elwisayo ngoba sizolungisa arathini anti Ndiyathetha. and thina si-expect uba ngozosimamela njengomntu omdala Ndiyamamela, ngoba ndiyathetha. andiyazi uba ngumzekelo njani ebantwaneni Ndiyathetha ndithi ubhuti wami bengenagqwetha. Andazi noba into yenziwe nini naleyo. tayami Anyway mina ndingu-Mr Mzondi Umzondi waphi? ndiqashwe ubaba la ukuthi izinto zala zihambe ngendlela for example according to this thing that I have, this thing is a form, no? But it says everything. Khawufunde khawuthethe lento oyithethayo Mzondi because andikwazi kwa wena ubhuti wami ebengena nantu. chaza kaloku Makathethe sanondibhakanyela makuthethe umuntu oyi-1. uyathetha nje mama mele Okay, makathethe ke makathethe. okanye awuyiva le nto ayithethayo Andiyiva tu. ubhuti wakho bengubani kanini igama ubhuti wakho bengubani igama lakhe Ubhuti igama likabhuti wakho ebengumzwandile. ngumzwandile okay Izinto zihamba kanje ulokhuzana abantwana izinto zalapho utata walapho washiya imali for abantwana bala we understand so for ilento lena enye into engiyibonayo lapha na kuyilento lena kwi road accident fund eyayishiyekile yayilokhuzana mina ngabe collectiwe ilokhuzana i5 million anti ukhohlakele ndikuxelele ukhohlakele imali engaka sifumene ntoni uthule iphi imali ukhohlakele ukhohlo ugqwirhi futhi ukhohla 5 million yonke Ndinazo 5 million yonke bekufanele ndiyithi ndinike bona. Bekufanele Ngoku kutheni abantwana aba bendilinde ixesha eli-right. leliphi ixesha eli-right? Ngabantwana aba. Ngabantwana. unesithabathaba sendlu pha uthenge i-BM ne-Benz i-latest uthenge zona ubozithenga ngoku and uthengile zintsha bhuti wami ibuya phesheya Ewe ibuya phesheya. hayi bo kubani lo phesheya Umntana wami ndithengele yona. umntana wakho kuthengele Ewe. yathini ke le 5 million iphi yona
ngoba balala bathi abantwana batya amanzi. Funeka ndiyithwale entloko imali nibone uba ngabe imali ini nantsi imali Kutheni ke usixelele anti uba imali eyayiphumile yayingakanani ngoba ayiyo yakho yeyethu le mali. Wait. ndingasoze ndikuxelele. wayengasozi kanjani? Nditsho ke wena ungathi umdala kubo. Bekufanele kuyayijonga uba ngaba No ndimdala futhi ndiyayazi uba uba umntana ndizoxelela abantwana abangaka nge-5 million andibabulala ingqondo. unangaphi lo? Ayikho loo Unangaphi nto lo leyo. mntana? Ayikho le nto Mna leyo. ngoku anti Manibuze wena, ngicela ubuza wena umuntu omdala. Unangaphi lo mntana? Una 20 una 24. Oh una 24. Ezimali xa ziphume benangaphi? Ebena 22. Oh bena 22. Caba umntwana 22 wena ukholela uba khona ama-millionaire ana 22 years. Awuyazi lo nto. Umntana xa ingowakho uyambona. Umntana xa ingowakho uyambona. Umbona uba bengekabikho ready ukuthi waba ready wamhambisa ndithi wakho umntana akayanga phesheya wakho umntana. wazihambela. Unazo imoto phaa kwakho ngoku. Wazihambela kanjani? Ubena ngaphi lo mntana? Una sicisi phantsi silingani bakandishingo nyaka umntana. Ubephangela. Abengaphangeli umntana. Lo mnye wasponsor. senifikelwa ngumona nje ngoku. Emveni koba ayigqiba isikolo. Ngicela uqhubeka la. Hayi bo mama uzoexplainela wena ngale 5 million. Omdala. Sisa kahle lana kule ncwadi lezi zelokhuzana ze-insurance 6 million lana 6 million imali ilokhuzanile yonke. Imali engaka? Benindibizela loo nto apha. Umuntu omdala. Benindibizela loo nto. Yima kwenzeka kanjani ukuthi imali ezingaka ziphume uzisebenzise zonke izimali? Ikhona imali. Ikhona. Isebenzileyo. Isebenze phi? Isebenze ntoni? Sebenze ntoni? Bakhipha apha namanzi. Bakhipha apha namanzi nje. Ugqibele nini Papa bazise? namanzi khona umuntu ongakhipha papa namanzi. Osebenzisileyo imali zethu. Imali zethu anti. Ngaba nindibizele ndithi uzomela. Umuntu omdala Plexina Mr Jones. Akazunimela ngenyawo. Akazungimela ngenyawo. Umuntu omdala wena ungafila njani? Akazunimela ngenyawo. Awuzunimela ngenyawo. Awuzunimela. Okay umuntu omdala. Plexina nimbeke phansi lo mama. Umuntu omdala siyakuhlonipha yabona siyakuhlonipha. Okay mhlaliseni phansi kakuhle. Cela phansi. Funa usichazele uba ezimali ezingaka ziyephi? Andizuhlala phansi. Ezimali ezingaka ziyephi umuntu omdala? Abantwana basebaphesheya. Mna ndifundi ngendaba. Akafundi lo mntana. Imali enhloko ibonwe ngabantu bonke. So iphi le mali? Esizipakileyo. Unyukelo Ngicela nimbeke unyukelo nomntana omdala ngenxa yemali yethu. umuntu omdala. Kangixelela ukuthi le 11 million yephi yonke? Ndiyithwale enhloko. Yiphi? Ndiyithwale enhloko. Yiphi ngo? Ndiyithwale enhloko. Yiphi ngo? Ikum. Kuwe. Masamse withdraw. Masiye withdraw ngoku. Andiziyapho ke mina ngoba benendlela. Umuntu omdala. Ngizokwenza apho Yabona siyakuhlonipha. Yabona siyakuhlonipha. Anduzuyapha. Usisijwili ngemali yabantu. Uzenza ngathi wena usisijwili unemali. Bekabhuti wami. Ngekabhuti wakho. Yethu ngekatatethu. Ngekatata nomama in fact ngeyabazali. Anuzundibizela abantu. Asisizibizela Anuzundibizela Ngicela phansi. Thina sokuxelela ukuthi kuyokwenzekani ke ngoku. Ngicela usondele ngapha nginkulu inhlonipho umuntu omdala. ayikho lento yenzayo anje. Mina ndiyasokola. Umuntu omdala njengeloya lo muntu lalo umfi. Awuno kuyenzeka musu ukuthi umthetho ungavuma ukuthi yonke lento owayithenga ngemali yalomuntu siz auction zonke izinto. Umthetho uyavuma ukuthi kwenzeke leyo nto leyo. Ezo allegations zingakhuphuka kakhulu uma ngabe zisiwa ngaphambili ezo njengoba kumele ku-auction wezonke ezo zinto zizokhona ukuthi kutholakale zonke izimali kukhulunywa ngazo because ndiyacinga into yobani ba njengoba auction ephi? Auction ephi? Auction akaphi? Hayi inkomo ingazala umuntu ayizukwenzeka. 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 Do you know uba lento yenzile? Usebenza kaloku wena. Usebenza nge5 million ne6 million uyasebenza imali osebenzayo imali engaka. Uyayazi lento yenzileyo yima Plexina umbamba awumisa umuntu omdala uya understand ukuthi i-theft le. No uya understand uba i-theft leyo yenzile. Cela uhamba. I-theft edibane ne-fraud uya understand Njani? Abantwana abadala bane right okwazi ukuthi imali yabazali babo iyephi. Ubhuti wami wayethembe mina ngicela uhamba bethunana. Mamela ke mama. Yazi Ubhuti akekho. yazi sihamba siyaphi ngo ngikuxelela ndikubuza impilo omdala. Indawo esiya mina nawe siye police station. Ndiyokwenza ntoni epolice station? Awukholwa. Ndiyokwenza ntoni epolice Awukholwa uba station? uye police station. Plexina Mr Jones please ngicela please hold this lady. Please hold this lady. Put her inside the car. Uye police station ke ngobona sizokunikeza i-free lift. Sizokunikeza umuntu omdala ungalingwa siyakuhlonipha sikoyiki into kumele uyazi.
siyakuhlonipha asikoyiki. No, siyakuhlonipha asikoyiki mntu omdala. Yintoni kanti? Ngicela nimfake sisi. Hello. So benicela abantu abadala if niyakhona ngicela nilandele ama-ID wenu nawo wonke ama-details abhaliweyo apha wabo abantwana. Siye epolice station ngoku ngifuna siyovula i-case ukuze nomthetho uzongenelela si-understand uba ungenelela imali engako anti kwakunini sisokola thina nobhuti wami kwakunini ngiyacela ninilandele ke i-documents enu sokwazi ukuthi siyovula le case ngoku. Ngomhlonipho ngicela ubuza kancinci ngoba abantwana besaya le uMr Jones sizobaxelela ukuthi siyeza ngoku funa nje befake lo mfazi emotweni uzosicelela kakuhle uba kwenza tayami. So uyatsho ndithi wena ubumthetho uyasivumela uba yonke lento oyithenga egameni ngemali yalo muntu singayi-auctiona zonke yonke lento lena like you can auction even car, you can auction even a house. You can auction that money you can bring it back. And leno mane ngoba enomntana overseas we can still as long as kuyimali ephume from that. As long kuyimali ephume from that, I don't see any like cause no problem. There's nothing that is going to be a problem there. So umthetho uyasivumela ukuthi ngoku singahamba naye siye police uyavuma those allegations will stand up in court. Yes, I know. Guys, niyabona ke nani sifikile la ekhaya kwa mama. Umama uyabona ukuthi unobuqophololo wenza nje ubugulukude singabu understand. Okwaqala akaxelela abantwana lo mntana omnye una 24 years. Omnye una 18 years. Uthi akazobuxelela umntana uzofila njani xa emillionaire azomali zakhe ezi. Ngoba umthetho uyasivumela ukuthi singamthatha siyombambisa for lento yenzileyo sizomthatha manje siye police station salinde nje usisi lapho nalo bhuti ukuthi beze nama documents wabo ukuthi masifika phambili ngoba ushilo uta ukuthi amagama abhalisiweyo phaya ngabantwana senzela ukuthi masifika phambili umthetho usivumela ukuthi vele abantwana they belong to le mali lena and kwamele ibasebenzele yonke izinto zika mama soz auction. So make sure ukuthi sama nabantu bomthetho si-check wonke ama-receipt yonke imali oyispendile nokuthi bekayispenda entwenini. Nalo mntana le overseas omncinci kuzomela simake sure ukuthi sikwazi ukuthi ubhadalelwa ngibani because ayikho lento le kuthena ezohamba overseas after sokuphume imali zikatata. So mangabe unenkinga lapha emakhaya nawe sicela usibhalele on josephescov.co.za on isifollow ishe ku Facebook sikhona ko TikTok all across social media bafethu. Ngiyanithanda and I'll see you on the next episode.